¿cómo están? Yo soy DBBC Gamer IT. En el día de hoy les traigo mi pack CFX de más de 400 sonidos para sus videos. Sí, les comparto mi pack, mi recopilación de sonidos para videos, ya sean memes, ya sean momos, ya sean chispos, como se diga, ya sean tutoriales, ya sean videos chistosos, ya sea cualquier tipo de video. Más de 400 sonidos, en total son 428 sonidos si mal no me equivoco. Y ahora mismo lo voy a comprimir y lo voy a hacer con ustedes. No, mentira, el paño está comprimido. Pesa 240 megas. En total es liviano. Viene con puede que incluya músicas que sean sonidos, pero eso no importa porque también se puede usar como sonido. Bueno, el pack vendrá en 3 carpetas: sonidos meme, sonidos 2 y sonidos. En sonidos meme encontraré los sonidos que yo utilizo para memes. En sonidos 2, en los canales. En sonidos 2 encontrarás un pack de sonidos que he recopilado, por ejemplo, randoms y al azar de varios canales. Así, y lo he recopilado aquí. En sonidos encontrarán sonidos que he descargado desde YouTube, de canales de YouTube, por ejemplo, yo en YouTube escribo, por ejemplo, sonido diarrea, y ahí me sale lista de sonido en YouTube, me sale una lista de sonido y ahí lo descargo, y ahí está todo el sonido de ya, en total. A ver, si no me creen, miren, vamos a juntarlos todos. Vamos a juntarlos todos, vamos a darle copiar y lo vamos a pegar aquí. No, si no me... No, al revés. No, vamos a borrarlo. Vamos a borrarlo. Miren, 130 más 269 serían 130 serían como 399 más 29, claramente 428. Boom, tomen esa. Y este es el pack que le haría así, más 400 sonidos para videos de DBBC Gamer IT, donde los subiré pues en Mediafire. Ahora mismo no lo he subido, pero después cuando termine este video lo subiré. ¿Qué te parece mi fondo de pantalla? Lo tengo, puse del fondo de mi banner de YouTube. Es algo básico, pero pronto cambiará. Evolucionará cuando sepa hacer mejores banners. Pero bueno, si les gustó el video no olviden dejar su like, suscribirse para más ningún contenido de este hermoso canal llamado DBBC Gamer IT. Yo soy DBBC Gamer IT, me despido, bye.